Neli birta thanbangpi Sami Mirlin Ingti Katharpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte pini prime time abirta le angton pen arjupon-ik tha. Sankardev Sisu Niketan School along ta mesen me-et pen Teachers' Day katalon pon ajaimek kedengpon. Nijang Karbi Anglong Sankardev Sisu Niketan Barthol along mesen me-et pen Teachers' Day katalon pon ajaimek kedengpon. Ahok, teachers atum mate lo thanbang atum henlo klimsomar atum aphan adunthu apai apotlo. Inut a-oso jongsi lo kacharlidun kedun kechenglo tangte school ahem arlo ke teachers atum henlo lahai osomar atum api apotlo. Bonta inut teachers kacheman ta lapu-an kejoike kali. Inut a-teachers pulo tangte isi candle light atenglo. Labangso candle light amethang karpo atur kipiji ke osomar atum aphan amethang aphan kali. Lasi teachers kacheman ko-ansi kejoi lapen akesung ma ke teachers keklem atumsi chechini chot. Lasonsi lapu anat inut Doctor Sarvepalli Radhakrishnan pu abangphu 1885 aningkan Chiti achiklo niphai 5 arni amahang nangthek pen Indian politician nangchemansi alangli second President of India arpu chepalongdunsi India arat atum Doctor Sarvepalli Radhakrishnan aphan mahang kethek arni katalon damji aphan damsi mahang kethek arni wish lo. Bonta Doctor Sarvepalli Radhakrishnan abang ne mahang kethek arni pu hokponpe ra isi Teachers' Day pu amen en pen talon asonte ansose ning ingsamthuji pusi chethandun thulo. Lasi 1962 aningkan pen pining an ke Chiti achiklo niphai 5 arni ke ilitum Bharat adet arat atum kekroisi isi ingthir-et arni lo. Mate lo kacharli klimsomar atum aphan kethan athanbang mate teachers atum amahang kethek arni lo pusi hokpon thiplo. West Karbi Anglong Baithalangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Beautiful Gate Academy English School along World Teachers' Day talondun. Aningkanvang ta Jakong niphai 5 arni ke thanbang arni pusi hokpon. Pini lethot ta detpi arlo pini Jakong 5 arni Teachers' Day mate thanbang arni pachetongdunsi Manja along Beautiful Gate English School along tame thanbang arni aniralon pen talondun. Train up a child in the way he should go, pathepi humponsi headmistress Yangmila A Simrei pen lamthe jaipon. Bangso ajaimek kechengponji aphan pura arnam aphan anong patheponsi jaimek chengpon. Jaimek along charli osomar apai apo atum anta chetongdunsi osomar atum thanbang atum aphan man kachipipon along ahirjume chipidun. Lasonsi osomar atum kelun kekan, hirjir kipu lapen drama haihui klemponsi thanbang atum aphan aning parongpon. Manja pen Mumita Timungpi report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. India detpi along Hikok Divas mate Teachers' Day pachetongdunsi Langthat School along ta mesen pen pachunpon. West Karbi Anglong Kheroni Langthat Borphura ME High LP School along Doctor Sarvepalli Radhakrishnan amahang kethek arni mate Teachers' Day aniralon pen pachunpon. Kechengsi angdeng ke karlitang Sarvepalli Radhakrishnan aphan chikimoponlo. Lapen labangso aphi teachers atum aphan manpeng kachipipon padolo. Lapen labangso aphi lamthe kejai kachepate speech, chesik sepin pen lam kejai mate extempore speech lapen kelun kekan haihui pusitame pamanpon. Labangso amei along alohi aman pen lakha 7 Kopili constituency VDC chairman Bapuram Rongphar pusitame chetongdun. Labangso aphuthak headmaster lapen school managing committee amephu atum nangkapachinidun amohor lang-ik sinang. Pini nelitum ladak Langthat Borphura High School lapen ke Langthat Borphura ME School, Langthat English LP School, nelitum joint si ladak Teachers' Day abang papilo, lapen dak kadokave student nelitum pangrumpet pen a guardian, a parents atum an sitame nangchetongdunpetlo. Lapen nelitum dak Borphura English High School pen ka-provide ji pu abang ke nelitum kachesiklo pen klembomlo non. free tuition, abangke free admission, free textbook, apar ke free tuition, free computer education, free musical arts of education, lapen ke scholarship of thak sitame nelitum non process voi. Lasi nelitum ladak kedo-an la student atum aphan sitame, a-parents atum aphan sitame nelitum un-an abangke quality education kapinchongji aphansi nelitum bor-ilo, lapen ke dak non nelitum sitame, nelitum isi a-motto asonsi nelitum abang enponlo je mission of quality education. Athe non langdam nang, private school atum pen government school laso competition, competitive lo pulo tangte, laso competition along abangke parents atum sitame hala private school aphansi priority pirong si, titi seta private school abangke thang a-facility ke longlelo. Lapen ke dak government school along kacharli atum abangke abisi government ahin pen pusitame facilities tame longpon. Jo lasonsi non nelitum ahin pen abangke parents atum aphan chiningrilo je alongtin every nook and corner along Karbi Anglong along pusitame la government school aphansi ilitum ansose ingthurpon nangji lalo. Lalo pulote ilitum dak ilitum abangke parents atum pen chenglok SMC president, a-committee pen ke a-teaching staff atum an sitame ning isitet pen jongsi dak schooling korilo pulote ba step education aputhak step denglo pulote mane private school anta soselo. Lasi mission of quality education abang nelitum dak ke dak abangke pichun ponvekpo pusi nelitum abangke chesik ponlo lalo. Neli dak pula? Neli abangke dak abangke Borpura English High School along SMC. Today it is 5th of September 2024, and here we are celebrating our Teacher Day on the birthday of Doctor Sarvepalli Radhakrishnan at our school, Borpura English High School, Borpura English ME School, and Langthap English LP School. We are celebrating together to commemorate the visionary of Doctor Sarvepalli Radhakrishnan, who shaped the mind of the young peoples of India to help educate the youth and to launch the quality education and to get the education to all and each and every student of every citizen of India. So we are celebrating here our Teacher Day by conducting various co-curricular activity like dance competition, singing competitions, fashion show, and so on. So, News Desk Report, Northeast Karbi Live. Tang pini Prime Time abirta lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme. Kardom.